Heiansdo ass Trauregkeet net haart, si kräischt net, si mécht kee Koméidi. Heiansdo ass si just do, wéi e Gewiicht am Broschtkuerf. Wéi d'Middegkeet, déi net fortgeet, wéi eppes, dat ëmmer am Hannergrond matleeft. A vill vun eis hu geléiert, dovun ewech ze goen. Mir funktionéieren, mir maache weider, mir laachen, mir probéieren eis ofzelenken. Mee e puer Gefiller ginn net méi kleng, och wa mir se ignoréieren. Heiansdo wëll Trauregkeet net geléist ginn, heiansdo wëll se just gehale ginn. An haut geet et net drëm, dës Trauregkeet fort ze maachen, mee drëms, net méi eleng domadder ze sinn. Salut, mäin Numm ass Jérôme an du bass hei beim Rouanker. Meditatioun op Lëtzebuergesch. Huel dir elo ee Moment just fir dech. Sëtz oder lee dech bequem hin, sou wéi et dengem Kierper grad gutt deet. Spier de Kontakt tëschent dir an dem Buedem. Du brauchs näischt ze maachen, näischt ze beweisen an näischt ze flécken. Otem lues duerch d'Nues an an nach méi lues nees eraus. A mat all Ausootmung däerf däi Kierper e bësse méi schwéier ginn. A spier, wéi s du gedroe gëss. Bréng deng Opmierksamkeet sanft op däi Kierper, ouni eppes ze veränneren. Wou spiers du dech am meeschten? Ass do eng Middegkeet? Eng Spanung? Oder fillt et sech eidel un? Eventuell schwéier? Du brauchs et net ze benennen, just ze bemierken. Lo stell der vir, du sëtz an enger roueger Landschaft. No engem liichte Reen, d'Loft ass mëll, de Buedem nach fiicht an alles ass roueg. Keen erwaart eppes vun dir, du dierfs einfach hei sinn. Wann Trauregkeet do ass, probéier se net direkt ze änneren, net ze analyséieren, net fortzeschécken. So dir selwer, Ech gesinn dech, du dierfs fir dëse Moment do sinn. Vläicht ass dat nei fir dech. Oder vläicht hues du dat laang net méi gemeet. Vläicht hues du laang misse staark sinn. Stell der vir, deng Trauregkeet misst net eleng sinn, wéi wann een sech roueg niewent dech sëtzt. Net fir dech ze fixen, net fir direkt eng Léisung ze hunn, mee einfach fir do ze sinn. Probéier dës Roll fir dech selwer ze iwwerhuelen. Net als Kritiker, net als Drock, mee als Begleedung. Bréng deng Opmierksamkeet op déi Plaz am Kierper, wou d'Trauregkeet am stäerksten spierbar ass. Vläicht an der Broscht, am Hals, am Bauch. Wann s du se spiers, dann otem lues an dës Géigend eran. Schenk hir d'Opmierksamkeet a probéier net se fort ze maachen, mee gëff hir bësse Raum. Vill Mënschen hu geléiert, Ech däerf net ze vill spieren oder Ech muss eleng domadder eens ginn. Mee Gefiller droen gëtt méi schwéier, wa mir eis dofir schummen. So dir selwer, Ech muss net perfekt staark sinn. Ech sinn e Mënsch. An ech dierf spieren. Bemierk, wéi d'Gefill sech beweegt. Eventuell gëtt se méi staark, dann nees méi roueg. Gefiller beweegen sech, se bleiwen net ëmmer identesch. Du muss net géint d'Welle kämpfen, du kanns dech droe loossen. Bréng eng Hand op däi Broschtkuerf, wann sech dat gutt ufillt. Spier deng Hëtzt. Vläicht brauch een Deel vun dir grad keng Léisung, mee Frëndlechkeet. So dir selwer, Ech sinn hei mat dir. Ech loossen dech net eleng. Och du, mäi Gefill, dierfs existéieren. Tëscht all Welle vu Gefiller ginn et kleng Momenter vu Rou. Ganz kleng, mee se sinn do. Spier deng Ootmung a spier däi Kierper. Du bass nach ëmmer hei. Trauregkeet bedeit net Schwächt. Trauregkeet bedeit net schwaach ze sinn. Oft bedeit si, datt eppes wichteg war. Datt s du déif fills, datt däin Häerz nach ëmmer fäeg ass ze verbannen. An dat ass näischt, wourunner s du dech schumme muss. Stell der vir, ganz lues kënnt e mëllt, waarmt Liicht duerch d'Wolleken. Net staark an net blendend, just genuch, fir e bëssen Hëtzt ze bréngen. Looss dës Hëtzt an däin Häerz kommen. Trauregkeet muss net verschwannen, fir datt och Rou do ka sinn. Béid dierfen zesummen existéieren. Widderhuel lues, Ech muss net viru menge Gefiller fortlafen. Ech ka léieren, mech selwer ze halen. Och schwéier an onangeneem Gefiller maachen mech net kabott. Ech sinn nach ëmmer hei. D'Trauregkeet kënnt a geet. Mee ech muss mech net dofir verloossen. Ech ka bei mir bleiwen. Mat Rou, mat Gedold, mat Frëndlechkeet. Net alles a mir muss direkt geheelt ginn. E puer Deeler brauche fir d'éischt just e séchere Raum. An dee Raum dierf ech mir selwer ginn. Huel 3 déif Otemzich. Lues a lues kënns de an dëse Raum zeréck. Beweeg dofir deng Fanger, deng Zéiwen. Streck deng Äerm iwwer dengem Kapp eraus. Spier däin Otem an däi Kierper. Huel lues wouer, op wéi enger Ënnerlag s du läis a wéi se sech ufillt. Probéier lues opzestoen. D'Aen muss du nach net opmaachen. Sëtz dech hin. A schenk dir selwer eng Ëmaarmung. A wann s du prett bass, maach lues deng Aen nees op. Bedank dech bei denge Gefiller. Si sinn do fir dech ze schützen an net fir dir d'Liewe schwéier ze man. Schenk hinnen Opmierksamkeet, fir datt se net méi haart jäize mussen. Huel dës Haltung mat an den Dag. Ech muss meng Trauregkeet net eleng droen. Wann dir dës Meditatioun gefall huet, da géif ech mech freeën, wann s du mir am Kommentar schreifs, wéi s du dech elo fills. Wéi gees du mat dengen Emotiounen ëm? Probéiers du se ewech ze schiben oder probéiers du se bewosst ze spieren? Ech soen dir Merci fir d'Nolauschtere vun dëser Meditatioun. Bis zur nächster Session. Namaste.